بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Цу мунафикъ нахах лаьца дӀахо АллахӀа йоах, قال تعالى: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. АллахӀа уж тӀехьатеттараш, гӀазота хьаара ца боалийташ, уж мунафикъ нах болаш дар, уж цӀагӀа Ӏийнараш гӀадбахар, йоах АллахӀа, шоай моттигашца, шоай цӀагӀа Ӏийнаш йола моттигашца гӀадбахар уж пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم, из араваьнначул тӀехьагӀа цунна духьал баьнна, цунна противоречи еш. Царна дезанзар АллахӀа наькъа тӀа джихӀад дар, дезанзар царна шоай рузкъашцеи, шоай дегӀамашцеи. Цар аьлар кхычарга а, ара ма довла аьлар цу джихӀаде, ара ма довла аьлар цу наха, цу мунафикъ наха, йӀовхал йолча хана. Дала йоах АллахӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, жожагӀатен йӀовхал-м чӀоагӀа ма йий, нагахьа санна цар кхетаре. Уж кхеташ баларе. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀа вайна хьахайт диъ куц мунафикъ нахагахь долаш дола. Хьалхардар: гӀадух уж джихӀадагӀа ара ца бовлара. ШоллагӀдар: дезац царна джихӀад, то есть дезац яхар фуд хьона, безам бахац цар джихӀад де. Безам ца хилар да джихӀад де мунафикъ сага белгало. То есть цхьа отдельно къаьстта белгало я гӀадвахар. Цхьаццавар гӀадухаш хул, цхьаццавар гӀад ца воде безам боацаш хул джихӀад де. Из шоллагӀа дола куц да. КхоалагӀдар: нах юхабетт цар тайп-тайпара йолаш дола методашца, кхыбараш юхабетт цар. ХӀанз укхаза санна, йӀовхал йолча хана ара ма довла оал, е моастагӀа сов дукха ва шоана оал, е моастагӀа сов чӀоагӀа ва шоана, цар герз чӀоагӀа да шоана оал. Ай, вуг хьо яхаш, иштта хӀамаш дувц. Тайп-тайпара иштта хӀамашца нах юхабетт цар. ДиълагӀа дола куц, хӀама кхетадеш доацаш дола къам да из. Мунафикъ нах, хӀама кхетадеш доацаш дола нах ба уж. ТӀаккха цар укх аятагахьа АллахӀа цар трусость хьабелгалйоаккх. لا تنفروا في الحر аьнна цар аларца царна, йӀовхал йолча хана ара ма довла яхаш. Уж слабый хилараи, уж кхераш хилараи, къонахаша дӀахьош дола хӀама дӀадахьа цар низ ца кхоачандаь АллахӀа иштта хьабелгалбоахаш укх аятагахь. То есть къонахий малаш ба? Пайхамара сахьабаш а, رضي الله عنهم، صلى الله عليه وسلم. Иштта царна тӀехьа баьхка, цу наькъа тӀа дӀаболхаш бараш а, царна дӀадахьа могаш дола хӀама, цар дӀахьош дола хӀама дӀадахьа магац царна мунафикъ наха, хӀана аьлча кхераш боландаь, шоаш слабый боландаь, хӀана аьлча дегӀамашкахьа, дегӀамаш долаш хӀама царна юкъе чӀоагӀа, хӀаьта а слабый ба уж, дина оагӀоргахьа хӀама дӀадахьа дезача хана. ТӀаккха укх аятагахьа АллахӀа فرح المخلفون аьнна алара бахьан фуд, Ӏаламнаха белгалдоаккх. Мухаллаф яхар тӀехьатетта хӀама я, то есть Ӏаламнаха йоах. Масала, наькъа хьо водача хана хьайна ца езаш йола моллагӀа, наькъа ца езаш йола хӀама тӀехьа ютт-кх Ӏа хьай цӀагӀа, тӀехьа тотт-кх Ӏа из, то есть ютт Ӏа из цӀагӀа, хьа ца эцаш хьайца, хӀана аьлча цунгахьа пайда бац цунгахьа, мах бац цун, е цунах хьадола зе дукхагӀа доландаь. Масала, хьаэцача, цох хьабала пайда боацаш, хьаэцача, масала, груз я хьона из лишний. Дукха хӀама хила йиш я-кх, цудухьа пайда бац цунах хьабала. Из мо йола хӀама саго ший наькъа аравоалача хана цӀагӀа ютт. Вот цу тайпара АллахӀа мухаллафунаш аьннад царех. Мухаллаф яхар ший тӀехьа етта хӀама я из, тӀехьа тетта хӀама я из, цӀагӀа етта хӀама я из. То есть царех хьабала пайда боацандаь, хьаэцача уж джихӀада, царех зе мара кхы хӀама хьа ца доаландаь, дукхагӀа зе доаландаь, дукха пайда болчул, иштта АллахӀа, иштта цу тайпара йола хӀамах тара лаьрхӀа, хьоабаьб уж укх аятагахь. Иззал АллахӀагарга сийсаза баьха, сийсаза болаш, ӀотаӀа болаш бола нах ба-кх уж. ТӀаккха уж цӀагӀа Ӏийнараш гӀадбахабар-кх, йоах АллахӀа, ший элчанца, صلى الله عليه وسلم, иман долча нахаца джихӀад де аьнна, моастагӀа духьал арабовлара гӀадбахар уж. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунна духьал, то есть цунна противоречи еш, цо Хьаарабовла аьнначул тӀехьагӀа хӀаьта цӀагӀа Ӏийнараш ба-кх уж, хьаара ца болаш. То есть цун приказа ослушаться даьд цар, джихӀад де аьнна моастагӀа духьал хьаарадовла аьлча, хьабаьхка бац уж. Или же цхьаболча Ӏаламнаха خلاف رسول الله яхар, то есть пайхамара тӀехьа аьнна маӀан даьккхад, то есть пайхамар араваьнначул тӀехьагӀа санна. То есть ши маӀан хила йиш йолаш да укхаза. Укх аятагахь ши кхыча лоацам нийса ба. Ши кхы смысл нийса я. То есть хьалхаръяр пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цо хьаарадовла аьнначул тӀехьагӀа, приказ яьчул тӀехьагӀа, джихӀад де аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хьаара ца болаш Ӏийнараш ба, ослушаться даь. Цу тайпара бараш хул моллагӀа йола заман чухь, вай заман чухь. ШоллагӀа бараш, шоллагӀа йола смысл, из араваьнначул тӀехьагӀа, иман долча нахаца, сахьабашца из араваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, пайхамар цӀагӀа Ӏийнараш ба, то есть вай приказ хиннаяц, из дӀаараваьлча, цӀагӀа Ӏеш бараш ба, ара ца болаш, безам боацаш. Уж морг бараш хӀара заман чухь, вай заман чухь болаш ба. Дезанзар царна, йоах АллахӀа, шоай рузкъашцеи, шоай дегӀамашцеи АллахӀа наькъа тӀа, АллахӀа дин лакхдоаккхаш, АллахӀа Ӏооттадаь дола шариӀат, закон цунна гӀо де а, ший лаьшта цо Ӏооттадаь долча закон, то есть في دين الله الذي شرعه لعباده لينصروه. АллахӀа дингахьа, АллахӀа закон де Ӏодилла долаш ший шарӀ, ший Къуръан, ший лаьшта царна уж баха болаш дола, цунна гӀо де аьнна, цу наькъа тӀа джихӀад де аьнна дезанзар царна, йоах, безам хиланзар царна. Безам хиланзар цар, хӀана аьлча, وميلا إلى الدعة والخفض, паргӀатои, даже цӀагӀа вагӀари, цунга тайжа, цунгахьа склониться дар цар. ПаргӀатои цу хӀамашка склониться даь, аьттув харжар цар халон тӀа. ЦӀарматало харжар цар АллахӀа наькъа тӀа рузкъа дӀадахийтара тӀа. То есть ши хӀама цо лоац укх аято, укх метте. Шоай рузкъашцеи, шоай дегӀамашцеи алар маӀан фуд? То есть рузкъашкахьа АллахӀа наькъа тӀа джихӀада дӀа ца дохийташ, цӀарматало котъялар цар, из харжар цар, шоай дегӀамаш паргӀатои, дунеи, аьттуви, моаршои харжа, шоай цӀагӀа багӀараш джихӀадагахьа ла езаш йола хало йита-йита. ТӀаккха йоах АллахӀа, тӀаккха дӀахо. ТӀаккха кхычарга шоай иштта Ӏийначул тӀехьагӀа Ӏийна совцаш бац уж мунафикъ нах, цар фу ду, цар метод малагӀа я. Цхьабараш Ӏежа хул, цхьабараш шоай цӀагӀа Ӏийначул тӀехьагӀа, шоай цӀагӀа Ӏийнача совцаш бараш ба, масала, шоай цӀагӀа Ӏийна бале. А цхьабараш цӀагӀа Ӏийча, кхы а дӀахо кхыбараш юхабетташ хул, масала. Уж морг бараш бувц укхаза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, арабовла аьнначул тӀехьагӀа, цхьа йӀайха йолаш ха хиннай-кх из Табук гӀазотагахьа геттара чӀоагӀа. ТӀаккха мунафикъ наха аьннад: لا تنفروا في الحر, йӀайха йолча хана ма гӀо, аьннад, йӀайха йолча хана ма гӀо, аьннад. ТӀаккха Дала йоах пайхамарга АллахӀа, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа кийчъяь йола жожагӀате, ший приказа духьала яь вола саг, ший элчанна Ӏаьса хинна вола сага цо кийчдаь дола Ӏазап-м чӀоагӀа ма дий, йоах, йӀовхалгахьа. Оаш ювцачул, хӀанз оаш вӀаший васкет деш, вӀаший амар деш, ма гӀо, йӀайха я вайна яхаш хуле, шоаш вӀаший оаш дувцаш дола цу йӀовхал чӀоагӀа ма йий из, йоах АллахӀа. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, нахага гӀазота хьаарабовла аьнна, аьхки хиннад из геттара йӀайха йолча хана, геттара чӀоагӀа йӀайха хиннай, тӀаккха цхьаболча наха аьннад: يا رسول الله، الحر شديد ولا نستطيع الخروج، فلا تنفر في الحر. Я РасулаллахӀ, аьннад цар, йӀовхал чӀоагӀа я, аьннад, арадовла низ ма гац тхона, йӀайха йолча хана ма гӀолва хьо, аьнна. То есть йӀайха йолча хана ма ала хьо арадовла, аьнна. ХӀаьта АллахӀа, فأمره الله بالخروج. АллахӀа хӀаьта аравала аьнна амар даьд цунга, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, аравала аьнна амар даь араваьннав из. То есть отговоркаш я цар низараш ара ма довла яхаш. То есть халонаш ла безам багӀац цар, цу мунафикъ наьха. ЙӀайха ма йий вайна, хӀанз ма ала хьо, йӀайха йолча хана ма ала хьо, кӀезига кхыча хана аддаӀа яхаш санна, иштта къамаьлаш, мысль я хӀанз Ибн Ӏаббаса яхаш дола къамаьлах цар кхетадеш дар вай, цар даьча къамаьлах. То есть йӀайха йолча хана ма гӀолва хьо, йӀайха я вайна яхаш. ЙӀайха йолча хана арадовла ма ала хьо яхаш. Из морг отговоркаш хул, оправданеш хул кхы дукха тайп-тайпара наьха. ХӀанз ягӀар довргдац, хӀанз ягӀар ма вала, хӀанз пайда, хӀанз ваьлча хьабала пайда бац, хӀанз ягӀар пайда хургболаш хӀама дац, кераста нах кӀезига бухалца сабар де деза, кераста наха низ эш болца сабар де деза, ер хилалца сабар де деза, дукха иштта хургда, дукха вешта хургда яхаш, иштта откладывать деш, джихӀад откладывать деш, из хиннай цар метод откладывать деш, из де безам боацандаь откладывать деш хиннад. ТӀаккха вай ийцар-кх дукха аяташкахьа, дӀадаха аяташкахьа, АллахӀа عليم حكيم аьнна ва аьнна дукха моттигашка хьоадаьр АллахӀа джихӀад де яхаш аяташ чакхдоалача хана. АллахӀ ховш ва, АллахӀа ше фу ях ховш ва, ше сенца амар ду ховш ва, АллахӀ мудрый ва, мудрость, деррига пайда, деррига маслахьат, деррига пайда, еррига мудрость АллахӀа приказагахь я. АллахӀа амар даь хьаде аьнна приказ хьаенна яле нагахьа санна, из хӀама хьадаргахьа, цунгахь я еррига мудрость, цунгахь да деррига знани, цунгахь да деррига маслахьат, пайда деррига. Цудухьа лай гӀулакх маладар да, шийга де аьннар хьадар да. Лай адам да, лаьш. АллахӀ ва паччахь. Цо шийга де аьннар хьадича гӀулакх даьннад лай. ДӀахо гӀо аз дергда хьона, йоах АллахӀа, хьайга де аьннар хьаде. ГӀо аз дергда хьона, аьнна, АллахӀа дукха наха обещани еннай Къуръан чу. Цудухьа саго шийга де аьннар хьаде деза. Дунен чу гӀо хуле хургда цунна, ца хуле нагахьа санна, хӀаьта котваьнна ва из, АллахӀа даим йола, эггара лакха йола ялсмалешка даржа лургда цунна. ТӀаккха из кхы а йоккха йола победа яла йиш йолаш я. ТӀаккха АллахӀа йоах нагахьа санна царна жожагӀатен йӀовхал чӀоагӀа ма я царна, йоах, нагахьа санна уж кхеташ баларе. То есть жожагӀатен йӀовхал кхы а чӀоагӀа йолга а, цу хӀамаца теркам лоацаш, назидани лоацаш а, уж баларе нагахьа санна, гӀад ухарг ма бацар уж, пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, араваьнначул тӀехьагӀа цунна духьалбаьнна, цӀагӀа Ӏиг ма бацар уж. Е джихӀад ца деш Ӏиг ма бацар уж, шоай аьнна дола хӀама ага ма дацар цар. Бакъда жожагӀатен йӀовхал мел чӀоагӀа я царна хайча, шоай аьнна дола хӀамах дехке баьнна, тоба даь, гешт дар дийха, геттара чӀоагӀа сихо йигар цар дика Ӏамал хьае аьнна, джихӀадагахьа, массайола оагӀув цунмуш хӀамашкахьа. Бакъда кхетац цар, кхета ца деш дола, хӀама кхета ца деш дола, кхета ца деш дола нах ба уж. ТӀаккха цхьан Ӏаламсаго, Аль-Васит яхача тафсиргахьа Ӏаламсаго хьоадаьд, Дала жожагӀатен йӀовхал чӀоагӀа я яхаш дола хӀама цо хьахайт, уж жахӀилаш нах болга, уж жахӀилаш, невежественный нах болга, уж мунафикъ нах, хӀана аьлча, цхьан сахьата, то есть дуне хайра ха яц-кх укхаза йоаккхаш яр. Цхьан сахьата, масала, саг лораванчул тӀехьагӀа халонах, из лоравенна йола цхьа хало бахьанце, цхьа сахьат хало бахьанце из лоравенна йола, из бахьан долаш даим йолча халон чу чувожар дий саг, из эггара чӀоагӀа саг Ӏовдал хилара белгало я из. То есть цхьан сахьата лоравенна хьо халонах, из хьо лоравенна йола цхьа сахьат хало бахьанце, даим йолча халон чу вала везаш ва хьо. Из самый геттара чӀоагӀа йолча Ӏовдало я из, жахӀил хилар да саг. Цудухьа дуне цхьа кӀезига йолча ха мара яц, къематдийнга диллачул тӀехьагӀа, цхьа сахьат мо, цхьа иштта ха мара яцар. ТӀаккха укхаза хьо цу джихӀадагахьа ла езаш йола хало йита-йита, хьо укхаза лоравенна, цу халонах паргӀато харжа-харжа хьо Ӏийча, даим йолча халон чу, то есть жожагӀатен чу вала везаш хул, тӀаккха из Ӏовдал саго мара де йиш йолаш хӀама доацандаь, иштта белгалдаьккхад цу Ӏаламсаго из. ДӀахо йоах АллахӀа: قال تعالى: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. АллахӀа йоах, амар деш йоах АллахӀа: кӀезига белалба уж, дукха белхалба уж. Цар хьадаьча хӀаман бекхам ба царна, йоах АллахӀа. То есть амар деш яхий АллахӀа, то есть кӀезига белийта, Ӏа дукха белхаргба яхаш, АллахӀа хургдолаш дола хӀама да яхаш дар. То есть къематдийнахьа, тахан, къематдийнахьа дукха белхаргба уж яхар да из. Цига-м кӀезига беларгба уж, цига дукха белхаргба уж. ХӀанз из царна дунен чухьа уж гӀадъахар бахьанце да из. ГӀадъахар бахьанце да из, шоай цӀагӀа Ӏийначул тӀехьагӀа, пайхамара духьал баьнна, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чу кӀезига белам белийта, йоах АллахӀа, дӀадоалаш дола дунен чу кӀезига белийта, ара ца боалаш, жихӀада ара ца боалаш, паргӀато харжа-харжа, цӀагӀа багӀаш, шоай ловзараш, шоай иштта самукъадоаккхаш, шоай бела-белаш, АллахӀа мутӀахьа хиларах, АллахӀа дин лакхдоаккхаш жихӀадарах мутӀахьа ца а хулаш, цӀагӀа Ӏийнаш бола нах, цу хӀаманах паргӀато харжа, гӀадбаха багӀаш бола нах, дунен чухь, бӀаргадовлаш дола дунен чухь кӀезига белам белийта, йоах АллахӀа, дукха белхаргба уж, то есть даим белхаргбола жожагӀатен чухь хургба-кх уж. Из бекхам ба царна, йоах АллахӀа, Тхогара бекхам ба из, то есть шийгара бекхам ба царна, йоах, цар хьаяь Ӏоасал бахьанца, шоашка хьаарабовла аьнначул тӀехьагӀа джихӀада хьаара ца бовлар бахьанца, уж цӀагӀа Ӏер бахьанца. Цар хьадаь долаш дола къинош бахьанца да из, йоах АллахӀа. Цудухьа ер дуне кӀеззига мара дац ер. Цудухьа дунен чухь мел дукха вийле а саг, кӀеззига мара вийларгвац из. Бакъда ахарт даим да, вӀалла кхоачалургдоацаш. Цу чухь велхар вӀалла дӀахадаргдац. ДӀахо йоах АллахӀа, قال تعالى: فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. Хьо АллахӀа юхаверзавича, то есть хьо цӀакхаьчача юха, царех цхьаболча нахага, то есть мунафикъ нахах цхьаболча тоабанга хьо юхаверзаве АллахӀа хьо цӀакхаьчача, хьогара пурам дехаргда цар, йоах АллахӀа, хьогара пурам дех цар, арадовла джихӀада пурам да тхона яхаш. ХӀана аьлча, шоашка аяташ доссаш, шоаш во бувцаш, тӀаккха юха цӀабаьхкача, хӀанз арадовла пурам да тхона яхаш, пурам да тхона яхаш, дехаргда хьогара пурам. Да ала, йоах АллахӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шо арадовлале, то есть хаьдда арадовргда-м дац шо соца цӀаккха а, соца кхы моастагӀчунна духьала тӀом бергбац оаш. Шо раьза хиннад шо, йоах АллахӀа, эггара хьалха Ӏоховшача хана, цӀагӀа Ӏоховша раьза хиннад шо. Даха хӀанз, йоах АллахӀа, цӀагӀа багӀачарца даха хӀанз шо. ТӀаккха пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, гӀайгӀа АллахӀа яхаш дар фуд? Хургдолаш дола хӀама да. Из ший гӀазота ваха-ваха цӀавеначул тӀехьагӀа, уж мунафикъ наха духьал кхеташ цӀавеча, Мадинате юха хьачувеча, тӀаккха уж мунафикъ нах хьогара пурамаш даха болабу хьона, хьаькъаза гӀодача хана пурам да тхона яхаш, хьоца хьадахка. ТӀаккха Табук гӀазотагахьа Ӏийна ма Ӏийна бий уж дӀа ца болхаш. ТӀехьара гӀазот ма хиннадий из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цига Ӏийна дар, тӀаккха юха цӀабаьхка цӀавеча, цар дергдолаш дола хӀама хьабелгалдаьккхад АллахӀа. ТӀаккха цудухьа йоах АллахӀа царга: да, йоах, хӀанз кхыбола мунафикъ нах бий, дӀа цӀагӀа Ӏийнаш бола мунафикъ нах, е дӀа могаш боацаш бола нах, бехказло йолаш, бокъонца иман дилла нах ба-кх царна, иман дилла нах, но бехказло йолаш. Иштта цӀагӀа багӀачарца, кхычарца, кхыбола мунафикъ нахаца хӀанз уж Ӏийнаш бола, царца даха хӀанз, йоах, хӀанз шо. ХӀана аьлча шо цар примера тӀехьадерзад шо, цар даьр хьадаьд оаш. Цар яь Ӏамал яьй оаш, АллахӀа Ӏаьса хиларца, АллахӀ эгӀазло хилва шоана, цудухьа дулла деза шоана соца кхы ара, аьнна, иштта да АллахӀа царга, аьнна, АллахӀа белгалдаьккхад. ТӀаккха цу мунафикъ наьха куц малагӀа дар да аьлча, укх аятагахь вайга кхетадеш дар, АллахӀа дина гӀо дар, геттара чӀоагӀа хьашт долча хана, нуждаться деча хана гӀо дар дут цар, гӀо дац цар. ДжихӀадагӀа Ӏоховшара раьза болаш, Ӏоховшаш, АллахӀа дина гӀо эшача хана гӀо дарагӀа, гӀо дац цар, бут цар, бусалба наха гӀо эшача хана. ТӀаккха царга алар бахьан, даха хӀанз шо аьнна алар, хӀана аьлча царна Ӏазап долаш да, царна наказани я из, хӀана аьлча, уж хьаийцача гӀазотагахьа царех хьадоалаш дола зенаш доккхий доландаь. То есть царех хьабоалаш бола пайда бац, хайра бале а, зе доккха, зе хьадоал царех. То есть хьадоалаш дола зе доккха доландаь, царгара бохамаш хьадоландаь бусалба наха, царна наказани йолаш АллахӀа, кхы арабовла пурам ма лелахь царна хьайца, аьнна, аьннад. Нагахь санна уж арабаьлча, царга фу дергда, хӀана аьлча вай дийша дола аятагахь санна дӀадолалуча хана сура. Сура дӀадолалуча хана аьннар-кх вай, бусалба наха бохамагахь мара совбахац цар, бусалба наха юкъе фитнат, мотт бетташ, разногласие чуйоал цар. ТӀаккха цар тӀом бу а кхыметтел, высшие целаш бахьанца дергдац цар тӀом, АллахӀа дин бахьанца хургбац цар тӀом. ХӀана аьлча иман долча наха АллахӀа дош лакхдаккха аьнна бу тӀом, а цар из цель яц мунафикъ наьха. Цудухьа укх аятагахь тафсир деча метте имам Къуртубис аьннад, رحمه الله: وهذا يدل على أن استصحاب المخذلين في الغزوات لا يجوز. Укх хьахайт вайна йоах, как доказательство укх аято хьахайт вайна йоах, бусалба наха гӀазота хьаийбе йиш йоацаш ба йоах мухаззилунаш. Мухаззилунаш малаш ба? Наха цхьа иштта кхерам чукхувсаш, кераста наха духьал тӀом барах нах юхабетташ, цхьа страх чукхувсаш, дух Ӏоюжаш бусалба наьха, цу тайпара къамаьлаши, оамалаши йолаш бола нах бий, уж хьаийца йиш йоацилга хьахайт йоах укх аято. Уж мо бола нах джихӀадагахьа хьаийбе йиш яц йоах имам Къуртубис, رحمه الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.